Merhaba gençler, ben Şükran Hoca. Bir coğrafya dersinde daha birlikteyiz. Depremler yani seizma konusu ile TYT konularımıza devam ediyoruz. Depremler oluşumlarına göre 3 tipte ayrılır. Bunlardan birincisi dünyada en çok görülen ve en sık duyduğumuz depremler tektonik yapıdaki depremlerdir. Tektonik depremler yeryüzündeki kırık hatlar boyunca, biz bu kırık hatlara fay adını vermiştik, meydana gelen salınım ve titreşim hareketleridir diyebiliriz. Fay hatlarında meydana gelen salınımlarla oluşurlar denilebilir. Etki alanları en geniş olan ve en yıkıcı olan depremlerdir. Bunun sebebi fay hatları kısa, küçük hatlar değildir. Uçları çok geniş alanları, kilometreleri kaplayabilir. Bu sebeple fayın bir yerinde meydana gelen titreşim etki sayesinde her alana yayılabilir denilebilir. Türkiye'de de en fazla görülen deprem türü tektonik depremlerdir diyebiliriz. Depremler yerin altında meydana gelen kopmalarla oluşuyorlar. Biz bu depremin ilk oluştuğu alana hipocenter yani iç merkez adını veriyoruz. Yeryüzünde titreşimin ilk başladığı kısımdır hipocenter yani iç merkez dediğimiz saha. Yerin içinde ilk başladığı kısımdır. Bunun yeryüzünün dışında, yer kabuğunun üzerinde meydana geldiği ilk alanı ise epicenter yani dış merkez adı verilir. Yer kabuğunun üstünde depremin ilk hissedildiği kısımdır diyebiliriz biz epicenter için. Deprem epicenter'da en fazla, en güçlü etkiyle hissedilir. Çünkü bu dalga yayılımı sayesinde iç merkezde meydana gelen dalga gitgide daha büyük etkilerle dış merkeze ulaşır. Bu nedenle dış merkez depremin en büyük hissedildiği kısımdır denilebilir. İzoseist dediğimiz şeyler eş deprem dalgaları. İzo zaten eşit anlamındaydı. Seizmadan da seist kısmı geliyor. Ve deprem dalgaları epicenter'dan yani dış merkezin başladığı yerden çevreye doğru gittikçe etkilerini azaltır diyebiliriz. Göçme yani çöküntü depremleri, çökme depremleri olarak da karşımıza çıkabilir. Yer kabuğunu oluşturan ve suyla eriyebilen kayaçların yani bunlar kalker, jips gibi kimyasal tortul kayaçlardır genel olarak. Bazen sorularda kimyasal tortul kayaçlar da karşınıza çıkabilir. Suda eriyebilen kayaçların yer altında erimesi sonucunda bazı boşluklar meydana gelir. İşte kimyasal tortul kayaçların bulunduğu yerde yer altında oluşan boşluklara biz mağara adını veriyoruz. Bu mağaraların yani boşlukların üzerinde bulunan kütle, yer kabuğunu oluşturan malzemeler, yine kimyasal tortul kayaçlar zamanla bu mağaranın içindeki suyun çekilmesiyle ya da yer çekiminin etkisiyle çökebilir ve bu çökme sonucunda bu alanda sarsıntılar meydana gelir. Bu sarsıntılara da göçme ya da çöküntü depremleri adı verilir. Etki alanları dardır çünkü sadece çöken saha sallanmış olur. Bu nedenle çevresinde bulunan geniş bir alanı etkilemez denilebilir çökme depremleri için. Çökme depremleri karstik arazilerde karşımıza çıkar. Çünkü sadece karstik arazilerde kimyasal tortul kayaçlar ve suda eriyebilen kolay malzemeler bulunur ve bu alanlarda mağaralar oluşur denilebilir. Bunlar da ülkemizde en fazla Akdeniz ve Ege bölgesinde görülür denilebilir. Volkanik depremler ise volkanizma faaliyeti sırasında oluşan depremlerdir. Biliyorsunuz volkanizma faaliyeti magmanın yeryüzüne çıkma faaliyetidir. Bu çıkış hareketi sırasında şiddetli bir gaz basıncı ve magma basıncı meydana gelebilir. İşte biz bu patlama ile yeryüzünde meydana gelen sarsıntılara volkanik deprem adını veriyoruz. Bunlar da sadece
patlamanın meydana geldiği yerde görüldüğü için etki alanları tektonik depremlere oranla çok daha azdır. Sadece volkanik sahada meydana gelmiş ve bu alan sarsılmış olur denilebilir. Deprem dalgalarının etkisine baktığımızda deprem dalgaları 3 kısımda incelenir. Boyuna dalgalar dediğimiz primer dalgalar. Bunlar P dalgaları olarak karşımıza çıkar ve primer birinci demektir. Yeryüzüne ilk ulaşan yani en hızlı hareket eden dalgalardır. Saniyede 8 kilometre hızla hareket ederler ve zemini sıkıştırıp genişletme hareketi yaparlar. Biz bunlara öncü dalgalar adını veriyoruz. Depremin ilk başladığı anda hani deprem oluyor mu olmuyor mu tam anlayamadığımız dakikalar, saniyeler diyelim vardır ya, işte bu sırada yeryüzüne ulaşan dalgalar primer yani öncü dalgalardır, boyuna dalgalardır denilebilir. Enine dalgalar dediğimizde bunlar sekonder dalgalardır. Sekonder ikincil demektir. Saniyede 4,5 kilometre hızla hareket ederler. Yani primer dalgalara göre daha yavaş hareket edip yeryüzüne ikinci ulaşan dalgalardır. Bunlar daha çok zemini sağa sola ve yukarı aşağı doğru sallarlar. Yıkıcı etkileri olabilir. Depremin olduğunu esas olarak biz enine dalgalarla hissederiz genel olarak yeryüzünde. Yüzey dalgaları dediğimiz dalgalar ise saniyede 1,5 kilometre hızla hareket ederler. Yani çok daha yavaş hareket ederler denilebilir. Bunlar yavaş hareket eder fakat zemini salınım hareketiyle birlikte yani aşağı yukarı doğru oldukça sarsarak, şöyle gösterilir daha çok zeminde yaptığı hareket. Yıkıcı etkisi en fazla olan, yeryüzünde en çok hissedilen ve en şiddetli, en büyük depremlerin meydana gelmesini sağlayan dalgalar yüzey dalgalarıdır denilebilir. Fay çeşitlerine geçtiğimizde faylar yeryüzündeki kırık hatlardır demiştik. Faylar kırılma biçimine göre 3 tipe ayrılır. Bunlardan birincisi normal fay. Normal fayda eğer kopan kısım üst kısma doğru hareket ederse, yani kırılma üst kısma doğru meydana gelirse biz buna normal fay adını veririz. Ters fayda kırılma aşağı doğru olan hareketle belirlenir. Biz buna ters fay adını veriyoruz. Yanal ıtımlı fayda ise kırılma yukarı ya da aşağı doğru değil de yan yana yani itme şeklinde karşımıza çıkar denilebilir. Bunlara da yanal ıtımlı faylar diyoruz. Depremlerin titreşimini kaydeden aletlere biz sismograf adını veririz ve depremin büyüklüğü Richter ölçeği ile belirlenir. Diyoruz ya 7,5 şiddetinde deprem meydana geldi. 6,2 şiddetinde deprem meydana geldi. Bunlar yanlıştır. Bunlar şiddet ile büyüklük birbirine karıştırılan kavramlardır. Bizim 7,1 dediğimiz, 6,2 dediğimiz şey depremin büyüklüğüdür. Yani açığa çıkan enerjidir. Deprem sırasında açığa çıkan enerjiye biz depremin büyüklüğü diyoruz. Depremin şiddeti dediğimiz şey depremin yeryüzünde bıraktığı etkidir. Yani evlerin yıkılmasına mı sebep oldu? Ağaçların sarsılmasına mı sebep oldu? Binalara mı zarar verdi? Tsunami mi oluşturdu? Bunlar depremin şiddetidir. Yeryüzündeki etkisidir ve depremin şiddeti aynı büyüklükteki bir deprem için farklı şiddetler ortaya çıkabilir. Örnek vermek gerekirse Japonya'da 7,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğinde şiddeti çok daha az olur. Çünkü oradaki evler ve teknoloji depreme uygun bir şekilde yapıldığından yeryüzünde olumsuz etkiye sebep olmaz. Fakat aynı büyüklükteki deprem Türkiye'de meydana geldiğinde can ve mal kaybına sebep olabilir. Yani daha şiddetli hissedilmiş olur denilebilir. Depremin zarar derecesi yani yeryüzündeki etkisini belirleyen
çeşitli unsurlar vardır. Bunların başına depremin büyüklüğü gelir. Yani 3.2 büyüklüğündeki bir depremi biz hissetmeyiz bile. Fakat 8.5 büyüklüğündeki bir deprem daha zarar verici olabilir. Açığa çıkan enerji miktarı zarar derecesinde en belirgin etkenlerden biridir. Deprem merkezine yakınlık önemlidir. Deprem merkezine ne kadar yakınsa verdiği zarar o kadar fazla olur. Merkez üssü Ege Denizi olan bir depremden bahsedecek olursak Ege bölgesi mi daha çok etkilenir, Doğu Anadolu bölgesi mi diye düşünürsek eğer, tabii ki Ege bölgesi merkeze, yani merkez üssüne çok daha yakın olduğu için daha fazla etkilenir, daha fazla zarar görür denilebilir. Binaların özelliğine baktığımızda depreme dayanıklı olan binalar depremden daha az zarar görürler. Bunlar son teknoloji olan raylı sistemle yapılan binalar olabilir. Özellikle yeni binaların pek çoğunda bunlara dikkat edilmeye çalışılıyor. Fakat doğal malzemeden yapılan binaların ya da depreme dayanıklılığı az olan çimento gibi dolgu malzemelerinden yapılan binaların üzerinde meydana gelen bir deprem çok daha fazla zarar verebilir. Yerin yapısı dediğimizde, yerin yapısı eğer dayanıklı kayalardan oluşuyorsa, sert kütlelerden oluşuyorsa ve eski oluşumlu bir arazi ise meydana gelen depremin zararı çok daha az olur. Fakat yerin malzemesi dolgu malzemesi, alüvyon, yani taşınmış başka malzemeler tarafından oraya getirilmiş malzemelerse depremin zarar derecesi çok daha fazla olur denilebilir. Ülkelerin gelişmişlik düzeyleri yine depremin zararını belirleyen en temel unsurlardan bir tanesidir. Eğer deprem meydana geldiğinde ne yapmamız gerektiğini biliyorsak, nasıl korunmamız gerektiğini biliyorsak ya da deprem meydana gelmeden önce almamız gereken tedbirleri alıyorsak depremin zarar derecesi çok daha az olacaktır. Fakat bu konuda bilinçsizsek, deprem meydana geldiği sırada panik yapmışsak ve gerekli tedbirleri almamışsak depremin zararını çok daha fazla hissedebiliriz denilebilir. Dünyada genel olarak depremlerin dağılışına baktığımız zaman dünyada depremlerin çok büyük bir kısmı iki tane temel hatta meydana gelir. Bunlardan bir tanesi Pasifik deprem kuşağı dediğimiz Pasifik Okyanusu'nun çevresidir. Şurası Pasifik Okyanusu. Burası da aynı şekilde Pasifik olarak karşımıza çıkar. Pasifik Okyanusu'nun çevresi dünyada depremlerin yaklaşık olarak %80'inin meydana geldiği alandır ve bu alanda çok fazla deprem ve volkanizma faaliyetleri görüldüğü için bu alana Pasifik Ateş Çemberi adı verilir. Bu alan Şili'den başlayıp kuzeye doğru Güney Amerika kıyıları, Orta Amerika, Meksika'nın batı kıyıları, Alaska'nın güneyi, Aleut adaları olarak devam eder. Yine aynı şekilde Japonya, Filipinler, Gine, Güney Pasifik adaları ve Yeni Zelanda Pasifik Ateş Çemberi içerisinde yer alan alanlardır diyebiliriz. Ve dünyanın en büyük deprem kuşağıdır denilebilir. Bir diğer kuşağımız ise Alp Himalaya Dağ Kuşağı. Bu alan ise Endonezya'dan başlayıp Himalayalar ve Akdeniz üzerinden Atlas Okyanusu'na ulaşan kuşaktır. Şu şekilde gösterebiliriz bu sahayı. Yeryüzündeki depremlerinde yaklaşık %17'si, 15-17 civarı bu kuşakta meydana gelir denilebilir. Bunların dışında Atlas Okyanusu'nun orta kısmındaki yarık sahadan depremler meydana gelir bu açılma sebebiyle ve Doğu Afrika Rifti dediğimiz Doğu Afrika'dan ülkemize kadar uzanan şu kırık hat bizim için depremlerin meydana geldiği alanlara örnek olarak gösterilebilir. Peki nerelerde deprem görülmez diye baktığımızda özellikle Avrupa'nın doğusu, kuzeybatısı, Kanada, Avustralya'nın iç kesimleri, Güney Afrika'nın özellikle batı kesimi diye düşünebiliriz. İskandinav Yarımadası
ve Sibirya'nın bulunduğu kısım, yine Grönland'ın bulunduğu kısım deprem açısından, deprem görülme ihtimali açısından oldukça zayıf olan kısımlardır. Bu alanlarda deprem görülme olasılığı çok azdır. Çünkü bu alanlar eski oluşumludur ve tabakalar artık yerine oturduğu için deprem görülme ihtimali düşüktür denilebilir. Dünya deprem haritasına baktığınızda pek çok unsurun ortak olduğunu göreceğiz. Bunlar neler? Biz dünya deprem haritasına bakarak dünyada volkanizma faaliyetlerinin en fazla olduğu yerleri anlayabiliriz. Bunlar aynı zamanda aktif volkanların da en fazla bulunduğu yerlerdir. Çünkü aktif volkanlar da kırık hatlar boyunca karşımıza çıkar denilebilir. Bunun dışında bu alanlar sıcak su kaynaklarının çok fazla olduğu yerlerdir. Sıcak su kaynağı, yani kaplıca turizmi açısından avantajlı olan yerlerdir. Bunun sebebi yine bu kırık hatlar boyunca sıcak suların yüzeye çıkmasıdır diyebiliriz. Bu alanlar yeni oluşumlu yerlerdir. Yani genç arazilerdir. Çünkü genç araziler henüz yerine tam olarak oturamadığı için hala hareketli olan kısımlardır. Ve bu alanlar levha sınırıdır diyebiliriz. Levha sınırları zaten yeryüzünü oluşturan kara parçalarının ayrıldığı, birleştiği, birbirine yaklaştığı ya da uzaklaştığı alanlar olarak karşımıza çıktığı için depremler bu alanlarda çok sık görülür. Bu 5 alan görüldüğü yerler açısından ortak olan yerlerdir. Bunları bilmenizde fayda var. Gelelim Türkiye'deki deprem sahalarına ve Türkiye'de depremlerin nerede fazla görüldüğüne. Türkiye'de depremler genel olarak 3 ana hatta bulunur. Bunlardan birincisi Kuzey Anadolu fay hattı dediğimiz kısım. Doğu Anadolu'dan başlayıp kuzey boyunca devam edip Marmara bölgesine kadar uzanan hattır bu hat. Diğer kısım Ege bölgesinde, özellikle Batı Ege kıyılarında meydana gelen Horst-Graben sistemiyle meydana gelen kırıklarda oluşan hattır. Ve bir diğeri aslında Doğu Afrika riftinin ülkemizdeki devamı olarak Hatay'dan başlayıp Kuzey Anadolu fay hattıyla birleşen kısımdır denilebilir. Türkiye'de nerelerde depremin fazla meydana geldiğini bilmemiz önemli. Türkiye genel olarak, tamamı olarak baktığımızda 1. derece deprem bölgesinde bulunan bir yerdir. Çünkü Alp-Himalaya dağ kuşağının içerisinde yer alır. Türkiye'de depremin en az olduğu yerler ise daha çok Karadeniz'in kıyı kesimi olarak karşımıza çıkabilir ve Konya, Karaman, Mersin bulunduğu şu alan deprem açısından oldukça azdır diyebiliriz. Depremselliğin en az olduğu yerler. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine Şanlıurfa, Mardin bulunduğu şu kısım depremsellik açısından oldukça azdır denilebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.